Diphu rongsopi along ta Christian anim kerim arat atum Good Friday mate Bhomta Keme arni kepamandun. BJP pen kachetoidun Horen Sing Bey si MP kilik haivekji, Hills Area Development Minister Sum Ronghang. Bokajan along ta prekjam adim along Good Friday katalondun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Philibon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Christian anim kekroi arat atum an Jangmi niphai 19 arni methang methang mondoli along Good Friday mate Bhomta Keme agirja ajaimek kepadopon ason thakthaksi Diphu rongsopi arlo amondoli along ta Jisu Khristo kithi arni kachikimodun asonsi Rongchingdon Baptist Church along ta kepamandun abirta KAT News along birta nangle. Adap porphai 6 apor malom pen mondoli nimarli riso nimso aklimangphar chingrumpet pen monit apap pen joksi Jisu Khristo thengpar panathak thinanglo pu alam chematha dam pen choche junje akardom ardomsi methang methang abang arpum Arnam aphan chehodai pen kangduk lapen kardom padopon. Lapen arni tili 2 apor pen arni tili 3 ra minute 30 apor an Jisu kithi arni Good Friday mate Bhomta Keme arni akardom amei padopon. Amei along RBC Pastor Harun Rongpi pen kachephemphupon amei along Bible kaporhi lapen kardom dihin rimbang Samson Killing pensi porhiponlo. Lapen Arnam alam kevan RBC Deacon Danielson Ronghang pen amei along athepi ke-enpon ateng kithi pen kethur ke Jisu henlo. John 11:35. Lapen Arnam alam kevan RBC Deacon Danielson Ronghang pen amei along athepi ke-en pen ateng kithi pen kethur ke Jisu henlo. John 11:35 a-Bible angdeng along alamthe pen than pajirmi damsi Arnam alam thanponlo. Amei esek ahut riso nimso nimarli lapen Sunday School a-osomar atum pen jumesen jumesen alun parjupon rintisi Bhomta Keme arni akardom amei mesen pen pachunponlo. Diphu LA Constituency MLA mate Hills Area Development Minister Sum Ronghang Jangmi niphai 18 arni amethang ador keso avote methang a-polling station along kachejokdun abirta pherangke pen KAT News along birta nangle. Number 3 Autonomous District SC Parliamentary Constituency MP kilik aphan Rajapathar Tiniali High School polling station number 47 along adap porphai 10 ra achitim apor Hills Area Development Minister Sum Ronghang lapen alangli hem isi atum pen vote chejokdun. BJP asong pen MP kilik along kachetoidun Horen Sing Bey haivekji pusi Hills Area Development Minister Sum Ronghang pherangke atum angno ningje. Karbi আংলঙত বিজেপি দলৰ আমাৰ মনোনীত প্ৰাৰ্থী হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া জিকাটোতো 100% খাটাং। Jangmi niphai 18 arni pirthe adang along Good Friday arni hokponsi kardom kangthir ahem along kardom karchupon rinti. Jisu Khristo alangli adai avepin abangphu seta pirthe along monit atum apap do-an kepajokponji aphan alangli methangsi thengparpan alongsi apran chipipon. Jisu Khristo aphan Jangmi niphai 18 ajo porphai 12 apor nepsi along along ponsi bisarponlo. Seta Jisu Khristo thangta adai theklongledetlo. Seta ke-ongdung atum Jisu Khristo aphan thengparpan athak kujal saksi Jangmi niphai 19 arni arni kangsam porphai 3 apor apran damlo. Lake Bible along ketok alam an kapachekokponlo. Lasonsi Jangmi niphai 19 arni Bokajan Sub Division angkang ke-ongdung kekroi mate Christian atum methang methang amondoli along choche junje pen talonpon lapen armu chejeng tame padopon. Alongtin Good Friday katalonpon along ta mesen ingsamjin pensi pachunpon rinti. Non malomso apor aphan birta mo ingtupon-ik sinang. Simonjir Children Park cum picnic spot. place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Chokihola Police Station keparlo angkang Jangmi 18 arni, arni kangsam porphai throksi apor malom Lok Sabha election duty security atum kevang ear tracker Bokajan anat kevang bom ahut Koilamati along damchot phelang vangchom arleng kesun ahut aduk keke along steering katevarun-e ajok arlok arleng aber klochok abirta KAT News along birta nangle. Koilamati pen Bokajan Higher Secondary School strong room along an ballot box kevan bom ahut security atum kachethap tracker amotor Koilamati pen damchot phelang vangchom arleng kebat ahut aduk keke along tracker a steering katevarun-edet ajok arlo klochok. Bangso ahiring tangrak pen kachingkoi along bangpho security atum ahiring tangrak pen areng ahu solo. Setame non amat ke kithi kejang abirta avelang. Bangpho areng ahu keso abangphu atum aphan Golaghat lapen Bokajan Community Health Center along keso kelang aphan ponlo. Ahiring tangrak pen kachingkoi tracker a number AS01S3199 pusi pangtheklo. Mahamaya constituency keparlo angkang Jangmi niphai 18 arni Kachirui Rongpi arong along akimi a polling station number 94 mate Mirmili Adong LP School along ta Lok Sabha kilik kepadopon abirta pherangke pen birta nangpale. Polling station 94 ke piningkan pensi kechengsi polling station kepathekponlang. Penang an aningkan pen aphi Rongphli apharman, Depor Rongpi arong, Bekulat arong, Mentaro arong lapen Kachirui Rongpi arong, la Rongphli apharman ladak Kachirui Rongpi arong along kedo Mirmili Adong LP School alongsi polling station number 94 ke pining pen pathekponsi mesen pen Rongphli arat atum amethang methang avote chejokponlo. Halapu Borganga Govt LP School Teke Rongpi arong along ta Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen alangli chor Basapi Terangpi atum methang ador kedo avote jokdun. Lasi laso ahut alanglitum kachinghon asomar Sarlongri Teron lapen Hanjirso Teronpi atum ta vote kejok along chetodun. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.